Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadagsublita iti napalakas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumanta. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak ko iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Inagaro din, irugi, mapagayam nga basa. Dito'y pagkasalitaan ni Rodel, nga napoluan. Sika, wano siya. Dear Manong Nemi. Nadagsan ti barukong ko Manong Nemi, nga si magpet diti balay, kalpasan nga nagkapuak iti bisino. Di ka mo no apay. Dumagdagsan tinignak, manipudidi. Kadidi nga aldaw. Gabuta siya pagarupen Manong Nemi, nga mapasamat. Naragsak kami nga dati, ken talagang nga naragsak kami. Mariknak Manong Nemi, ken makita na tiragsak ti asawa. Ti asawa, nga pagpatid ko, nga ingkarik, nga isuntulan ti babae ti biag ko. Iso dahi ito ni Mirna Manong. Ni Mirna, nagamamu kami, iti maysa nga komperensya, at atawan idin nga trabaho ak. Kalbasan nga naggraduara iti college. Nasapa ka nagbaling nga independent Manong. Independent as in bali working student at iti adapt iti college. Adamat mamalin Manong Nemi, di kiti naganak kaniyak, so nalaing ta mabisyo ni papa. Kastamatan ka ni mama. Naslasan nga ornos ti pamilya ni. Naslasan ta interesado iti Manong Nemi nga mga pagturpusa. Tapag sinsinublatek nga pagdawatan di iti naganak kaniyak para iti kasapulat nga agbasangin. Nagtintinuruda. Ni papang mo. Ni mamang mo. Ni papang mo. Dito sa gapo na Manong Nemi no apay na siyak laing tinakapag-graduar iti college kada kami nga agkakapsat. Tadag iti inauna nga kakapsat ko nga puro babae Manong Nemi saan da nga nakapag-graduar. Takasla saan nga ananungen dagiti naganak kada kami ti obligasyon da. Kimi kuhan Manong. Pero kasandali lang kapsat kasalitak man na ito tumutawag kita madisturbo na ito Yeah.
Nadayta ti gapu na manong nemi no apay nga nakiasawa adina oras manong nemi digiti kakapsat ko. Magunang irresponsable digiti naganak. Irresponsable da ko naktasada kinita no anya tinasyat kumapagtungpalan digiti anak da. Nagkaasawa da digiti kakapsat ko nga babae manong nemi at dan bukod da nga pamilya. Iso ako nada kanyak. Mag-asawa ka ba tayo? Tapos na akong problema. Kahit kung makapag-graduar pa pa. Tapos napipinas ba't lang ti masagbay. Bahala ka. No siyak ti bang pabasa kin ka. Ato mo na iti paggastusa. Anya ko paggastusan nyo? Kahit siyak madlat ng anak yun. O arin ti ato pa nga sa ludsod. Orisan nga sungbatan manong nemi amo. Tamalaksid ka ni mama. Kadapay sa bali ababae iti biyan na. Nadyakla mo baka at kakabsat ko iti ruwara ko na. Nagastamat ka ni mama manong nemi. Nabaw naman ti gulo. Saan na siya at relasyon da papaki ni mama jak amo na sisidno. Ito yung muna kadakwada nga nangaramid. Hindi nga tapapa. And then bimahles ni mama. Ang patpada kami manong nemi nga napintas ti trabaho da. Napintas ko mga tibiyag mi. Manong nemi no nagbalin nga responsable ken na siya at dagitaganak kada kami. So ako na rin kapsat ko. Pahala na. Kastada man da papaki ni mama. Nasayat magkadidi ka sa digiti dua kapsat ko manong nemi tadi kiti asawa dati nakapagturpus iso na lang ta plain housewife dagitoy nga kakabsat ko manong agtagibalay at dan sagduduadang kaanak ka. So nga iti kastoy manong nemi ti mapaspasamak iti pamilyami ingkarik iti biyak ko. Ingkarik iti bagik. Agturpusak. Agturpusak. Ket tunuyak ti balegi, tunuyak ti napintas abiyag, jak to kayat nga tuladen, tikas iti pamilyami. So kita nagturpusa ko manong nemi ka nagtrabaho ako nang kitak maternity lute. Abang imatagdera ako di bukod ko nga balay, tanasaba ak nga rod nga nagbaling independent. Ladan day nga balay manong nemi ini amok ni Mirna. Iso nga, no agaramak idi, manong name, napanagkaila ka mga ibaga, adan balay ko. Adan na pintas nga trabaho, adan balay ko, adan tun balay ta. Ngayon nilang Mirna manong name, iti nang ibaga, iti kasta, iti arme ko ni Suna kalpasan nga nag-amamu kami iti may sa konferensya. Ina-share ko iti balay da, manong name, okay mo iti pamilya background na. Apapalak nga rin data na ornos ti pamilya da. Madlaw ko manong nemi nga nalailot itong galmay sa karagiti parents na siya at matilangan-langan da nga kakapsat. Nabindas mat manong nemi ti trabaho na. Hindi na inaklunak manong nemi basta on iti ragsak ko. Awan pa iti inyong nga bulan itinjaya ko niti kalaysa. Nagkalaysa ka mga rod kinimir naman. Kad naadaan kami siyempre balay, tabalay ko nga rod, siyak ti nagkastos. At dandeta nga balay, sakbay nga dimteng iti bihag ko. Soon. Amom, Rudel, nagaragragsaka ko na nagagasgasat ako na nagsipot na si kati nagbaling nga asawa. Imagine, mamano ti kastoy. Nga niya, nga adan balay mo, adan balay ta. Yeah. Sa alangin nga sisyak taking kukwatang nga doa. Tano agasawan, dagiti agasawa, noan niya ti kukwa, ti maysa, kukwatan nga doa. Isong balay taretoy. Balay taretoy, medyo panakal. Sweetheart, kahit kung nga, ipakamukin ka. Nga niya, sadya balay mi, dinong tungudak na papagi ni mama, dinong tungudak na ikapsat ko. Hindi di kahit mo soy. Yan tayong ka nagtatrabaho tabat nga doa. Di mangalat at ikadwa at di balay. Ngayon sa tagistiman.
No kahit mga maraman ng tiluto, nung bakasyon nagluto ako. Yung no during our working days, ti katulong ti luto, ti agdalus, aglaba, katsikakin siya, agrubwat ta, pamigat ta, mabat nang agpadpada ang trabaho. Sige, lusot ko nam sweetheart. Sikat dungar ti mga ala, mangkita ti katulong. Kaya na ti kahit mo katulong. Kaya napindas. Kaya ti kahit mo sa man. Ha? Awan. Kaya ma, sumapulak to. Kabagyan no kabagyan. Kung saan kat, urisan ko kabagyan. Ano nga tanong sikat ang mga ala? Sikalatan, sweetheart. Oray senyorita, basta lagi di mapagtalkan. Umuna-unay, kaya mas luto na. Na pintas ti panagdalus na. Na pintas ti labana. Kan honest. Pero adala ti maliplipatan tang napapatag ang banag ka jaket ada pidpidot na. Pidpidot. O sige, sumapulak. Nga mamano ti agpahuot nga katulong mi idi mano. Tano, saan nga siyak ti mang gusto, isuna ti sang namang gusto. Adara kitay managbaybay managliway. Adara tay awan sa bali nga ramidan na no di makisa-chat, magitawag. Adara kita adapid-pidot na. Manong naimi siya nga napuputan ti panaglabas idi ti panawen. Yor uray ko lang ibaga idi ti asawak manong naimi nga masikugan nga. Ano diferensya, sweetheart? Diferensya? Awan. Abay nga rin nga umadlangin anak ta. Nasa papay. Manulat tawin ko. Tingad kahit nga son nga kung kontrol ka. Hanak at kung kontrol lang yung sunod ko na. Nasa papay. Intun ka ano nga ron. Uray. Ibagak to lang nga ni. Masiguga ko na danto na nagtao na to. Di mo kaya't nga aganak ka. Tama nga no. Panaganak mo kat agbali ti figure. Uno lang at ibagim. Kasta ka di? Rudel. Uraan yan to tilangan. Iba't pa rin nagtulat di ba? Nasa umon. Uraan yan to tilangan. No aganak kanto as pagarikan. Tado nga mi di kakastakan. Adara aglukmag. Puro saan kat aglusyang. Ngano kaya saan kat. Ngam depende man iti tao di ba? Ano sabi nga adan to katulong ta, adan to yayatan, was pagarikan tagkanak ta. Kabailan taman. Oray man pa naman nga katulong, oray man pa naman nga yaya. Agbatbalad ang nagtrabaho. So nasan ko mata problema mo ti para kaiwan it ka. Saan nga na ito ti problema, sweetheart? Ano nga ron? Ako mat pa eh. Di mo ka di kayat. Ngas lakang kanayon nga baro ni ayat ka na ta. Di mo ka di kayat nga nakapitpinta sa glata. Sika man naman bagbaga, sweetheart. Di pala damo nga nagamamuta, nga nagkita ta. Nagpintas kami yun ako na. Lang runa, hidadan mapasamak ka na ta. Idagunod mo ti amin namin ko. Nakimimas ka sang kaibaga mo. Gusto nga kitain ka tilangak, badak ti sarming nagruprupwata. Pero may nagpitas ti supug ti bagi, ti barukong ko, dagit na lapang legs ko. Manong na may pinalubusak nga inawat, kanya mga desisyon ti asawa. Sa bagay manong, lumaminsan, katustumat isuna, nasapa pa. Ngayam na mabalin, agad, ngayam na mabalin, agad, ada ko man anak.
Ket gapu manong nemi tasyak ti marigatan, nga gistimar takang kalayo nga siyak ti masapsapa nga agawid iti balay. Gapu tao tagpaut nga katulong mi manong. Adda digiti gondaway nga maladaw nga agawid ti asawa. Ti trabaho na ngamin manong nemi ket kaduan na ti field. Tumawag, sweetheart, maladaw nga agawid. Adda manen papanan mi kini boss. Ti boss nga ibagbaga naman ang name ket babae. Inya maamunang kaniya. Iti na minsan. She's my boss ko na. Kadwa na kami manong name nga kuy-kuyog da kano. Buwan, adto papananda iti komperensya, datendaran da nga gathering, sekna iti negosyo, kapag trabahuan na. Mauawag man kit di manong. Ngayon, ko nakon nga. Tukas nga gawid akon, at ako maisunang ng sumambat, uno saan kat. Apagbiit ko nga si Mang Petak at maoray ko matan nga dumten. At tinulong kami nga mangisagana ti pangrabihin. Uno saan no, masulit kami nga agluto. Ag-dinner date kami. Ngayon mapaspasamak dati, edi manong naming ng karigit kalabas. Saanin? Kakang kalayon da nga rumrumwar kinibus na. Ngano agawid din manong nami alas 10, alas 11, nangandan ton siyempre kinibus na. Ket gaputa kayat ko manong nami nga dakad kadua. Insingasing ko maning kang kuha nga mangala. Mangala manong nami. Edi katulong, barbaring nagpautin ko na. Iti may isang malem, medyo siyak med tinalado nga nagawid manong nami. Dadamat na panan mi, kani Lando, nga office mate ko, ken partner ko. Ngayon so manong nami, ti pangibagbagak iti problema. Problema kiti asawa. At danadanon ko manong nami nga nalapsat nga babae nga agsibsibug kada kiti masetas. Nakita kong tikot siya ti asawak manong. Ini may lukat na ti gate, tagsibsibog, sarit ko matet ti kotsek. Nakita, tinalapsat nga babae, manok nami, nga nangirikapmet lang ti gate. Kaya di makadisag ako ni ti kotse, sinabat na ti asawak. Sweetheart, nasapa ka dindeng. Kinuyog ko ni Lily. Ti katulong ta. Lily ka na ganda? Babarim nagpauto ni Sunton. Ibaga kang kuha na rin di Santa nga kaya. Kat kula naman. Nga di na araramidin di Santa kaya. Babarim sa nagpauto na. Kasanon no. Madamdama. Ibaga nang agikatan ta mag-iasawan. Ewan ka naman pa'y boyfriend na. At kung ano di kitagararim kang kuha na nga mawa ka naman pa'y boyfriend na. Napili na basta. Diyan mo na mo. Yung nalapsa. Di gini ngamin kat katulong tangin muno na kat pangit na. At na tayo nakagargaraw, ang pangit lang arutan, mga monta nakitarayan. Na Emma, nga babae. Amo mong tinangalam. Indar ko bandar ti kayem ko. Sige, sumurti ng dito ulit syudad. Sakta nagluto. Mamanong masapaak. Iso nga sakta nagluto. Tapno maramanam, tilutok. Kan madamdama, maramanan na to. Nabayagan deti naudi, di ba? Uy nga ron. Sige. May karatan. Tatulong ka ngaksukan. And then, kita sarton ni Lily, tamangandan. Kapag tatalag ti mangan. Kapag siya nga sumangon ni Lily. Kahit na sumangon, di sumangon. Sige. And then, pagbalinan tanga Maris Rosas, dito nga nabisi na, I miss you. I miss you more. Namang gusto ti asawak kada di nga rabi imanong. Agad na bang ara na klaunay ta ipanmit ti iliw ko.
busy. Kada ito lang sumangpat nga nasapang nga kaduanan ti katulungan ni Dili. Kabigatan naman nun mi nagasaganan ti breakfast mi. Idaga po kami ngagpadpaday di banyo ti asawa. Nag-breakfast mi kami. Sumang kami tayo, Lily. Sir, muna na kay latan. Saan na kami nga nawam nga masapang nga mga sige, bahala ka. Nagrubat kami ngagpadpada, then nagpakada kami kini Lily. Kalpasan nga binilin man ti asawa kisuna. Saan nga pastrek. Iti sinuman dita pastrekan na. No adaog pasyar kang kuana. Ang pastrek, no awang kami. Iti opisina man nung name nadlaw ni Lando nga nagayad ti isam ko. Napagustuhan sa akin na partner ko Madlaw ba? Madlaw. Napagustuhan ka Draviala. Madlaw ko nga minunan nga pagustuhan ni bagat mo Nagroon na kinibagam nga nalado man nga nagawid ni bagat ko. Tada man na pananda kinibus na. Di ba? Kita, natasama. Dimdan ti asawa kay munong siya, kanta kaduanan nga katulong mi. Nalapsat ti katulong mi siya. Naslata kahit asawan ta ko nang nalapsat. Bari nga sa tagpaotan nga katulong mi. Talagang iso tagpaot pa na partner. Tapno agpaot, tamom na niya tarabida. Ganyan. Muhunam. Loko. At dagat nga siyang nagpaot Nanumaamuan ni misis ko nga. At madi mapaspasa. Magkada kami siyempre magtalawan na iso na. Nagtalawan na katagtalaw ka matin. Tapos magtalaw akit balay ko rin dyan. Magtrabaho tagad din partner. Sige. Bareng no. Tuloy tiragsak mo. Napintas manong nemi iti pa nagserbi ni Dili. Natanang. Awan ti pilawag kang kuana. Awan mo ti pilawan ni Mirna kang kuana. Tanong kas na nagsasalita kami, ano't pa ko nam diya katulong ka? Okay man. Siya ngay. Okay man. Sana kas ka na kita dumay di nga talagang madlaw talatang sanga okay, di ba? Katsabi ko mga tagpao ti sona. Tapos santa nga marigatan. Sigat at nga pampanong tayo, Rodel. Tanumanin maladawak nga gawin. Amumatid trabaho. Nangron na kat ni. Masangwanan ti aldaw nga. At a conference messages sa buho. Baka makalawas nga awang kami. So ka doon. May boss, ken ada 5 nga kakadwami. Bali 7 ka mamin. Next week? So nga bahala kang tupalit dito pala ya. Tapos sa nga matagtikan no kang awan teraramidam di rumor ka. Ay abam ni Lando. Diba? Pasal awisan na kamot no ka. Ngawan pang awisan na kanya. Nagawid na masapa. Hindi ka sasaritan ni Lily. Oh no. Ano naman ti aramidan niyo? Kasi natakit mo sa kanya. Sinahin, agtalay ka kanya. Pagtalay na mo pa nagtalay mo kanya. Mayroon na. Siksikalay. Promise. Ngayon sakbahay manong nami. Kadimteng det nga lawas. Ngayon baga ni Mirna kaniyak. Ngad na papananda. Tsaka muna no hape nga. Napanunod ko ti magas. Iti opisina da manong nami. At ang amin na panak. Kahit malapsak met manong nami iti opisina da. Tumagasak man ko na. Ti gwardya manong nami. Ti siyempre nagsaludsod kanya. Yes, sir? Asawat na Mira na. Asawa niya, sir? Apa, sir? Diyan pa ima ito, yung gabuta malabsak, dumagasak man ko na. Ay, awan ni Mirna.
Remorda kini boss niya, ni Mr. Integrado. Boss na? Mr. Integrado? Lalaki? Uwan sir, lalaki di boss minsan. Sino kadwa nga rimar? Dududwata. Abi ka di sir. Kaman. Kung naman lang no, babae ti boss dito. Saan sir? Lalaki. Guwapo nga lalaki. Agkamali nga rin di duman ako ano, kuyog da sir kaniya mamir na kata sudan sa tag-asawa ko na dalawa. Siya asawa ni Mirna. Wan sir. Amo kon. Sa bagay, damat sa maling asawa ni sir, empleyado na lang. Panaka-assistant na ni Ma'am Mirna. Gabot assistant na isuna, kanahid na nga kuy-kuyo. Papapanandano ka. Diyak man mo, sir. Sabi, sir. Awan. Sir. Saan ka din na naurnos ti relasyon nyo kini ma'am? Aman, naurnos kami. Apa ka di? Awan, sir. Nari ka tagsasaw, no? Pamarik-nik. Ano tikid mo sa partner? Dapat para tangal laki. Baka kayat mong ibagahan niya. Tisang ko nga mo. Awamot pa ti ebidensya, sir, eh. Awan ti ebidensya. Ngumisot mang mangig ko. Nga de sir kini mamir na kada da relasyon da. Ada relasyon da ata boss ken assistant ngay. Wan sir. Ada relasyon da. Boss ken assistant boss. Sige nga rin. Sana nga bayan. Dati po na manunay minyo apay nga nadagsenti barukong kong asimang. Saan nga kang angaw da dyan sikyo. Mukhang kalahin nga kuy-kuyog da dito. Kat madlaw dati kinasingit titong galmay sa kadakwada. Siya sinutisan nga gatap. Ada naun-uneg nga relasyon da. Kana di pa nangibagahan ng babae iti pus na. Babae ti kakuyog na nga mapan iti ruhara. Di langin pa nang yulbud na kanyak manon na may sadaitan nga pamanik ni. Apay nga nga maramid ti babae ti kastoy. Irinto ta na singpetak met nga lalaki. Malagip ko da papakin ni mama manong nemi. Malagip ko ti pamilya mi. Ni nga tamamati muna nga nangaramid. Sakbay nga naramid ni papa. Una ni papa matlaing ti muna nga nangaramid. Sakbay nga bimalas ni mama. Tinikliklikak nga pamilya manong nemi sumat ti mapasamak kaniya. Diyak kayat nga tuladan tikas iti pamilya mi ko nakidi. Diyak kayat nga tuladan ni papa. Diyak met kayat ti mga asawa iti kas kini mama. Diyak kayat ti mga bangon tinagulo nga pamilya. Napindas ba't manong nimi ta? Awambay ta anak mi. Nga dito nga tatigapunan o apay nga saan nga kayat ni Mirna ti aganak. Dadi na kayat manunay mga agbaliw ti langana. Uno din na kayat tinapaot ng agbakasyon. Tapno kang kanahin nalat ta makita ti bus na. Tapno kang kanahin dalat nga agkuyog. Tapno kang kanahin daklat haliputan. Uray ko lang na itupak manunay ti baso. Nag-igamak. Kalpasan manon na yung naitangwab ko ti arak. Bana ka nakadlaw kat di manon na yung nilili. Sir? Apay lili. Adan sakit ka pong tutyo.
Apayo ko na. May mesa, mo ko na ma. Panangdayaw ko keng kaday dyan, sir. Siya na kapungtot mo. Sorry. Awag ka ba nga mga mo. Mabaling ka tingat ng kaya na. No, minom? No, kayat mo tuminom. Okay. Bilin ti amok. Abi ka din nga jak tungpalan. Mahalak nga rin ti basok. Mangarabit ka matin ti pulutan. Tarigat na akong pulutan ta. Okay. Kaya nga rin, sir. Mabit lang, sir. Roder ko na malatang kanyan. Nimot, sir, ana. Ngayon, iso ti bilin ti boss mo. Kabi nga di mo tungpalan. Aywanan niya. Anyaman kaya mga ibaga di sir ti boss ko kitong balik. Di Rodel. Agyaman ang lili. Nagar mga labaso na. Unag kabaso talatan. Sika. Nukayat na kakabaso. Sika, ano siya kaya itong kabaso. Sige. Magkabaso tan. Marmaruang kagaya mga minum. Pagkunam, naguyak ka kumana. Kat brandy reta, ako makita mga ice, amo tinaisan. Hamad. Lili? Abay. Maibagam kanya ti problema. Agpulpuluhan ka di ni Mrs. Saan nga na siya at relasyon niyo sang kadi. Apa mo? Madlaw. Imbes nga isukumot umuno ng agawid. Kang kalayo mat kumautudi. Kas ka pa naging kuko na laing ni iti lailo yung adwa. Madlaw mo. Madlaw ko. Ano't madlaw mo? At damay sa kana kayo ng sanga na po, no? Kasano ko man? Rodel, adun dagiti pamilya nga mamo. Ken, jak manamot ha, ibagata kanya nga may isang great observer. Di mo kanti makikita no ka, sir? Ay, Rodel, dagiti. Kararamin dek, sabagay, mo makita no. Ada kiti unag ti kwarto ko ni. Dagiti post ko iti social media. Iti account ko. Handa man namin nga friend iti Facebook. Sa kaslasang ka mahilig ti Facebook. Cellphone. Diyak pa nakita nga. Inigabam ti cellphone mo. Nagbuya ka nga. Dagiti nagyan na. Di YouTube. Kada extraga. Sa gulo sa rin ti cellphone ko noon. Tatawagan. Ada tumawag ka niya. Pang business. Kan pang pamilya. Ti cellphone ko. Hangka mahilig ka dagiti agbuy-buyan, o anya dagiti adda ti social media, sa amo nga makita dagiti latest iti social media, amo na mabuya nga adda datay nag-viral nga video nga nag-lock. Ano nga nag-lock? Talaga nga maut-udi ka no iti social media ya. Di kan sabi mahilig nagbuya ti TV. Pagiwar na. Kung nagbasbasa, di ka mahilig ka rin ang damag. Mahilig ka iti nga buwet TV, nang runa ti bigbigat, di ka ti balita, ang sila dyak kayo dalang ganing ti krimen nga basbasama. Wala saan, di kita komentaryo nga, pampanatan da ti gobyerno, uno di kita tataw di ti gobyerno adot anomalyana, di kita mananakaw, di kita birkog, di kita
antukab. Mahilig ak man kada kita, agbuya, agdengeg. Gabutikas ta mangmangit ko. That's useless. Awan bibiyang kuntan. Basta ti aramidek, agbaybayad ak ti buwis, trabaho ak, ada pamilya, ada balay ko, sunalang taong pa anak ko. Ken ti asawak. Sana kasi dyan, tinarapaap ko asawa. Ulo ko, kaping ibagam ti kasta, numamon dito ni ma'am, anat na namaim nga mariknana. Ti kahit kong asawa, masagpatak ti balay. Asumabat, akadwa na digitan nakmi. Kastat kahit ko. Kasi ko may siya timbagam kani Ma'am Mirna. Agpatpada kami matngawin nga busy nga dagos. Diyak mat na isingasing kuha na nga, agikaten trabaho na. Ngam no aramidag na ta din nalaki di kaya. Kamuk nga lab na trabaho na. Di na kaya tagbalin nga housewife. Tada matrabaho na. So nga, nagkatulong kami, masukan-sukat. Asla ita, sika, manungap bulan no? Talong bulan ko. Sa bagay, sika pilat ka papautan. Amom, mas asyanak ka. Nagbaling ka nga loyal ti asawam. Ngayon, iti talo nga bulan, nga panagyan ko kada kayo. Naobserbar ko. Saan ka naragsak? Mamanulayang no naragsak ka. Dahil dilaing sang-sangpit ko, pinaguston na kansa ni ma'am. Nga manipod mo't idin. Tawamot ka. At amat nga sumangpit nga ng sapa. Siyang mo timang sabsabat kang ka. Ato digiti gundaway nga, sika ken siyak timangan. Uwari ti Sabado ken Domingo. Amom, adadun ti time ko. Ngam ti asawam. Para ken ka. Kasla sika ken siyagon ti asawa. Kasla ita. Awamanin. Makalawas ngawan. Kadi. Adada si Jesibu. Kaduwa na tibos na. Tibos na nga babae. Lalaki tibos na. Namat. Nga da nagwarwaras nga damag. Nga da relasyon na kinituwa. Kahit ko tagpartek. Kahit ko ngalipaten. Di sakit nga marikirik na. Rudel. Alawin malipatam no maplat kan. Ngayon tumakaring ka, mausawang ka, malagip mo tumanin. Masaktan ka tumanin. So what? Hanggang naginom ti ado. Nasabal kalkalingan na lang. Di mo kaya tulungan ka. Anak, may tulong mo kanya. Noan niya ti kahit ilo mo iti asawa. At lilisang kang ang wakas ta. Lalaki ha. Babayak men. Nadida mo nga makita kan mariknak nga asi. Nakasaysayang ni sir. Kun nakidi. Inimadlaw ko nga saan nga napunduking kadasawa. Asi nga marikna. Pag pinustahan ta, di pa nang kitkitang kanya kidi, damo na ka makita. Nasyak din ng ilok at tigate,
nagrisarik mo ti kotsem. Nga ori di addan ni misis mo iti abay mo ket sakto pelat kit kitaem kamayatin nagsibsibuga. Natrakar ka kanya iding. Di ngamin. Napintas ka. Kaya sila sana ka mamati, di ba ga, ni misis ko nga akong pa'y boyfriend mo. Akong pa'y boyfriend ko. Sana pala idi nga nagayat. Ngimitalayan kang gayata. Asin na. Obvious pa rin, sir. Sika. Dinak ang ngangaw na kasta. Sana kang ngangaw, Nelson. Rodel tinagan ko. Rodel. Nangalam tinagan nga, Nelson. Dan sabi ng boyfriend mo, idi. Sino di Nelson? Awan, nagkamay lang ang bibig ko. Do you love me? I love you. Urisan kang ngayon, masusurak tong ipatid. Aramin nagtihamin. Rodel, sumaratan nito na ang mga chismisan data. Nakitikaruba. Katidanon da pa ni Mirna. Sige, let's go. Inda ni Tiwaneg. Iti kwarto na tinagtarosan mi manon mi nang shot kami pa na minsan. Aging ka nga naggabu kami ni tinabango ti kama. Iti panunot ko manong mi maaramid ti asawa. Babae pa iti kinatao na sakit din. Mapanunot ko manin, malagip ko manin ti amak ken ti inak. Nga kasto nga tamat tinapasamak kadakwada idi. Konforme kadakwada manon mi sa sinot imuna. Uno agpadpada nga talaga nga aramid dan ti kastoy. Apay nga may tulod kaniyak ti pamilya. Apay nga tinarapahap ko nga bangunin nga pamilya kit saan nga isot mapasama. Amukon. Nagbidutak nga nangayat kenimir. Madlaw ko manong nemi nga gibin ni Lily. Na irot dagiti arakop na isupayan manong nemi iti manglailo mang romansa kaniya. Iti addahan dagiti bibig ko iti lapayag na dapatas mo. Bye, Rodel. Sorry, no oil dak. Adulan di kiti mabuibuyak. Gaboy ti arak siguro. Iso akas to yan. Ken gaputi patpateng ka. I love you so much, Rodel. Itad ko keng kati kinapirhen ko. Itad ko keng kati amin-amin ko. Dito'y ko na paniknikan nga talaga nga virgin ni Lily manong. Malagip ko. Idi tagkuek, idi damo nga tagikuek manong nemi ti asawak nga ni Mirna saan nga virgin. Sanag idin nga nagreklamo, sanag idin nga nagsaludsud. No asinot imuna, no may kamanuan. Gagangay daytan manon nemi nga manudig iti masarakam. Nga maragsakan iti daytan nga rabii, tanasarakak ni Lily manon nemi nga may sabirhen. No addaman di asawak iti sabunga kaduana ti busna. Nga no anyaman ti mapaspasamak kadakwada, quits lang. Dada kami dito kinilili manon nemi nga no sumangpetag nga gapo ti bisina sa baten na. Nga kaslasaan nga isu ti katulong no ti isu ti asawa. Makadlaw man di kiti karuba o no anyaman. Baka nakadlawan ni Lando. Mat ni misis mo Kuno nga da sa bu. Nga madlaw ko kareto nga lawas kat nakaraglag sa ka partner. Amok latag no ragsak kat mapagustuhan ka. Rinabai pa. Rinabai?
Rinabihan niya. Nga mapagpagustuhan. Ako mati asawa ma. Apay, iso ka dilaing mati babae dito lubong. Nakaw. Sa bali dati nga dialogue mo, Rodel. Partner, tika tulong mi. Ni Lily. Nakaw. Kung naktupay nga minket. Dikad kahit nga sawan. Saan yun nga mapukaw, tika tulong yun. Gabot na minuho na mo. Kuko mo. Ngayon nakas pagarigan tamadoktalan ni Mrs. Di relasyon nyo daw ah. Anya nga tati mapasama. Manong nemi day dyan nga question wano sa ludsod ni Lando numadoktalan ti asawak. Ti relasyon mi kini Lily anya nga tat mapasama. Kalpasan manong nemi ti konferensya man tinatendar ti asawak ken ti bus na manong nemi sa Cebu ket si magpwede ni Suna iti aldaw ti Sabado. Sinabat ni Lily Suna manong nemi ti adot kargana dagiti pasarabo na dagiti aniyaman nga adda di Cebu manong nemi nga awan ditoy ket pasarabo na kada kami. Isuti mo na marakop kanyak iti nairot. I miss you, sweetheart. Oh, saan na miss? Narawama ko ni. Kumusta ka nga nagmakalawas? Kahit okay kami mat sa di opisina. Da kayo kinilid ko nga. Mamanukam nga ag sinao. Numangan kami, saan nga gununi, tsak matagununi. No, maturugan, mapanak maturugan. Di siya lang. Good morning, sir. Good afternoon, sir. Good evening, sir. Di okay kayo mat lang. No problema. Tayo pa tirabiin. Kahit kung digdigos. Nakadigos kan? Real daw. Kahit mo. Adan tumatrabi. Adan tumapanak no rabi. Okay lang. Sikat ipampananotek, sweetheart. Among nga mailiw ka. Okay lang. Di na makadanagan. Nairuwam ako. Ano ta, raramidaw nga rod no makalagip ka? Sa mo sa lutsudan tayo tayo may sa lalaki. Sa bagay, adumat ti maghatang dita. Ken, oo. Sige, kagdibusan. Kahit mo ginana ka. Kadentong rabi ka ada papanam, siyak ada papanam kita. Papanam. Ada awis nila do kanya. Kang kanawin kay kuy kinalanto, idawanak. Sige nga, sweetheart. Kas iti magbagakang kaliw-liw am di ba kim no awang awanak, sumur ka kinilando, enjoy ka, relax ka. Matiktikan ka nga dito bala ket mauma ka ti panangkit-kitam kinidili. Rumar ka, mapangkat sa bali nga lugar. Mapangkay ti lugar nga da sa bali nga makitam. Ore no ka no adda ti asawak manong nemi masapa mo no maladaw nga sumangpet. Adda dagiti kundaway manong nemi amariknak ti bannog na. Siyempre, nagkuyog namanin kinibus na. Siguro, hala nga siguro, sigurado. Nabannog iso na, no anyaman tinaramid da. Naimas doon titurog na manong nemi nyo bumangonak. Papanak. Mapanak iti kwarto manong nemi ni Lily. Ala, Rodel, atat asawa mo. Ore matuktaran na. Basta si kakayat ko kakayat da. Ikit no makariing nga iso na awang katisibay na. Sapulin na ka. Sapulin na. Basta si kakayat ko kakayat da. Kaya daman iso na unawan. Sige. Ore siya. Kaya ko pa no awanin iso na. Samad nga mabalin.
Tagawid matlagawid dito at balay na dito ay balay yung adua. Aging ka manon name nga napasamak ng imununa nga nagawid ti asawa nga medisya. Tay di sumang petak manon name saan ko nga nauray nga di umay nang ilokat ti gate. Timbag tadatulbag ko dimsag kag loktak ti gate. Sa konserrek ti kotsek sak madla dimsaga ng ilok rekap ti gate. Ini may parking kon nga may garahe ti blugan ko manon name damang mangiko. Apig sa nga tino. Asino? Dat samad dagi sa mapaspasamak ka rin dito. Nagdadarasa ka simrek manong name at dada iti kusina at dada iti lababo. Abay, ang problema. Pagputpudwag na ti katulong da. To asin na ti ama, tininawan na. Abay, masikog. Masikog. Agdul-dul o. Talo ka nun nga bulan di sikog na. Lili. To asin no ibagam. Asin no Lili. Ma'am. Ni Sir. Yeah! Gandatan manong name iti asawak nga pungutin. Ni Lili nga mingkawid ko ti iman. Ano taramid man? Ibatanak manglilipot kayo. Kung nagtupay nga mingket, kung nagtupay nga mingket, kung nagtupay nga mingket, no awanak dito, tada papanak, no mapanak dito, adayo kitag pautak sa jay, da kayo matagpaut dito, kaanyaman teraramidan nyo, ayop kayo, manglilipot kayo, patanak yung patanak. Ibatanak ko na. Tano ibatan ka niya taramidan. Tungpahin ka. Dusakti mo namang tungpakin ka. Ha? Kayat mo? Anya, tungpahin ka ko na. Ano? Saan ba ito tungpahin? Hindi ito na kayo tadaramid na. Hindi mo na nakagim siya. Aramid yung kinibos mo. Bos mo nga babae. Yung lalaki na. Nagulbot ka? Nagulbot ka? Rodel. Nagbabahoyak no aping sikat, nagbaling asawa. Sang ka na virgin ka tinagbuhak. Baka aday din relasyon nyo itibos mo. Ngam kabutad na asawa na. Kayat mong ilingad ti kinapod no. Nakiasawa, kakanyak. Ayop ka. Ambok la kumakastoy ka. Aday yung sikat asawa. Kabutad siya kayat ti asawa kas kang ka. Ora mismo. Robot mo hindi kita rawatan. Kit pumanaw ka. Ha? Siyak ti papanawan? Siyak? Abi na siyak. Alangan mo't na siyak. Sika? Uno siyak. Ti rombay nga pumanaw. Awan ti na kapet. Ora sintabo nga nagkapuking ka. Hindi na ito nga balay. Balay ko na ito eh. Sikat na asawa. Agkita ng tulayan ng korte. Pumanaw kan. Kapatawad serbim na asawa. Dakas ka nga asawa. Sumit lang nga di mo kaya't timadaan ti anak. Di mo kaya't nga agkaanak kang ka. Di mo kaya't nga maperdit figure mo tap nagtultuloy ti relasyon nyo iti boss mo. Pwe! Pumano ka. Lili? Rodel? Tulong nga miso na nga mangi sagana di kita arawatan na. Iti kwarto mi amumlatan no anat arawatan ti may sa nga mabayag ng gamit sa jay. Tapos di as tagat saan nga mabayag. Ora mismo iti ito nga daw. Kadagpukawan na ito nga babae. Dahil ito nakarugrugit nga babae. Ura mismo manong nemi awan tinaramidan ni Mirna Pimanaw manong nemi.
Bagdadang kotse na tabugod na dyan nga kotse. Awan na sakit na bakrang ko manon na itay papanaw. Kadadakit di nga karik na itiraksa. Kaya di awanan manon na ni Mirna na ginarakob kami tinairot. Kinilili. We are free. Brother, agsak lang lagi din ni Mirna. No isot agsak lang, di isot aggastos. Ngayon siya tagsak lang. Siya tumasadag na abogado para ti legal separation. Kalpasan na. Di karigadag to nga paanal. Di kalay sa amin. Tapno si kaken siya. Agkalay siya. Kenti agbalingan. Oh, Lili. Nakaragdag sa kaklaw na nga makangig nga masikog ka kat siya ti amana siyempre. Nga data idin tinabay nga oruray kumiti asawak ng sangko nga na oray. Imbag lagi din na dimteng ka kas katulong. Imbag lagi din na dimteng ka hindi makarignak ti sakit. Hindi makarignak iti panakalipot. Hindi makarignak iti panagbabawi no apay nga ni Bing na tinasawa. Imbag ta dimteng ka di biyag ko Lili. Nagyaman Ahmed Nelson. Nelson manen. Rodel. Agro ka. Pudno ka man. Sinot Nelson nga magbagam. Wan. Ang bidot lang din dilak na mga ibaga. Minsan pa nga mga tinagan nga Nelson makita. Umay ka din. Nisa din iti kwarto ta. Ha? Saan nga iti kwarto? Iti kwarto. Iti master bedroom. Awanan ti asawak. Iso nga si kaitan ti kasilid ko, si kaitan ti asawak, umaykan, agselebrar ta. Nagselebrar kam nga rood man, bi kadadadan nga narik nami ti ragsak di aya. Kasto'y gaya makunada manon nami nagtipon sigurado. Kas lawan umasping nga ragsak ti marikna. No nakariknak man idi ti ragsak, iti panagkanaig mi, ipinagdan namin kas agasawa, manon nemi kini Mirna. Gagangi lang siguro nga ragsak. Takkel ti pamatik manong nemi nga nakiasawa kanyak, ti asawak nga sa anak nga ipatpatid. Panagin ko na lang dagiti irot, dagiti arakop, ken agek na palos, dagiti arakop, ken agek ko ken kuwan. Amukla ko makasta. Sag ko kumanginas asawa. Baglagi din manong nemi, tanasulbar nga dagus, dimteng nilili. Nilili tati kadandan nat. Naanal ti kalay sa mi manon nemi, kinimirna kat nagkalay sa kami kinilili. Balbaliw manong nemi nang ikasara. Kaputa, nagbidutak kinidamog itakit sana kung nagbidot. Buno sana kung nga nagbidot. Kaputa nililitan ti asawa. Ken, ina, dagiti talon nga anak mi. Tijak kayat nga mabangon nga pamilya nga jak nga imbagak idi manon nemi nga jak kayat ti agbalin nga ti pamilya ket kas iti pamilya mi. Napasamak man nga mita ket nabalbaliwan met lang man. Kapot agpimpinatag kami nga gasawa patpatgan mi digit anak mi kas ti panangipateg da kada kami. Na ornos ken naragsak ti pamilya mi. Yan nga nga sarong karak na di kaapsat ko, okay naman. Dapapakin ni mama. Nagbalinan, nga balay ti ar-arya, ti family house mi. Gabotawan ti agigyan, tani papa, addan iti sabali nga pamilya, ni mama, addan matan iti sabali nga pamilya. Addan sabali nga pamilya da. Alakit ta, nung asta talaga, tinagbalin nga, turong tibiyag da. Kat sapay, kat ang daw-dawat mi met manong. Nga da kami nga anak da papaki ni mama, saan nga naitulad kadakwada, itan, taawanin ni Mina. Imbag lagi din, manong nimi. Tas saan nga nagtali na ed, nga kasdiya iti pasama. Imbag lagi din, manong nimi, kapag kapang manlaeng, subang manulang at awen, na napasamak na maliplipotan na. Gamita, awan patinggan na ragsakin ornos, natali na ay, ti pamilya mi, iti asawa, agraman, di iti halok nga namin. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong ganagyaman naklaura iti anos mo nga nang ibasa,
Kaya't sabi ko matandamad na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan tibihag kadagitipadak nga nagbuya kindimneg, more power to your program. Tuwing nga ro dagyaman nga paghayam mo, Rodel.